chapter 1. Ole, class kan chenang. Oh, psychology class. Avoid ni na online class. Atam, kalau welcome back to ngun takinin lo ngai tha anga theory of intelligence achang khanin kan chandon. Chu in textbook in lo endo chuan page number 8 achang khanin kan chanang. Textbook nei chuan in lo enanga. Triadic theory of intelligence achang khan kan chanang. Oh, chuan triadic theory kan han the he Robert Sternberg kan 1985 khanin aron propose ta heta hianin thil chithum triadic aron tiang khanin thil kha chithum khanin intelligence kha aron soifia ani te khalo shapot taila heta hianin ama ina intelligence kha aron define vele ni cho ama khan definitions of intelligence khatam takha kan soi to ta a te khan theory and propose chuanin an mani khanin intelligence kha enge ni te khan non soifia ve china chuanin Robert Sternberg ina intelligence a soifia dana chuanin the ability to adapt to shape and select environment to accomplish one goals and those of one society and culture aron tileta intelligence aron soifia na chuan thil by heart a chat memorize sob kha ani lowa khalam pangkha aron soi tu mani lowa ke mani in I ability theina chang kan nei ta ni chunga te chuanin adaptation te kha apoi mo aron titela ni chuanin mo mun sanga te kan vakala khata khan in siam rem zung theina te tina ni chu ability to adapt to shape and select environment aron ti kha kai mani kan omna mun te kan chen na khovel kan present environment azir te khanim kan hanin siam rem zung na te bo chuta chuanin culture ani emo society ani emo khatang amil khata kan omdan azira kan in siam rem zung the na ke mani at ability kan han nei te chu intelligence aron soya aron focus be kan itani chuanin kha aman aron soidana ni types of intelligence kha pathuma khanin ron chen sang ta number 1 chuanin componential intelligence ni number 2 chuan experiential intelligence ni number 3 chuan contextual intelligence ni amba sabera khan kan kalanga componential intelligence to nge ni ti kan en phot don ni ka soi zung dona detail man don no ni ti khalo shi taula componential intelligence chuanin heya hianin componential anilo pon analytical intelligence ti khanin aron soi china chu problem solving aron ti ta ni analytical kan han ti chuanin thil nge nyang thil chui chian thiam theina kan han ti te khatyang khan nianga chuanin problem solving kan han ti ta problem solving tur po khanin ange na chiat kha anga yani mishinga khanin ange na chiat te nga chu componential intelligence khanin aron data heta aron soi zel na chon componential intelligence asang khatsu mo mi khatsu enge nyang thil kha thui takhanin ange tua chua thiam the na te an nei du a big tikin school anga te po khan academic anga te po khanin lothin na chance thatak kha an nei ani aron te chu ta chuanin khamia khan kami chunga khanin a chhong pathum kha aron dale a chhong pakhat na chuanin knowledge acquisitions components aron ti ta ni acquisition kan han ti chuanin by heart lampang kha ni lo memorize lampang kha ni lo ke mani kan pian bunga kan thil kan vashia thiam the na kha ani acquisition kan han ti chuanin chura pui mushiat kan han ti kha mo thil kha chura pui mushiat kan han ti kha chu ka soi to lo wanga kan vashia thiam thei me na dan kha ani kha first chuan aron ti ta second na chuanin hi meta or higher order components aron ti le ta tu ta chuanin enge nyang planning concerning what to do and how to do thil kan han ti tur te mo engtia han ti tur nge mo enge ti tur te khatya anga plan mu mal taka han ne ya han in siam rem thiam the na ke mani a ril ruwa man na lo nei thiam dan kha ni ron ti chuan a chhong thum na a top bera componential
intelligence aron soi a chok thumna a top bera chuanin performance components aron ti a chuta chuanin which involves actually doing things aron ti ni chu thil kan ti tak tak kha a top a step thumna chuanin kha aron soi na ni a chuanin kha componential intelligence shanga aron soina nia and next chuan experiential intelligence aron ti ni he experiential intelligence ve thu chuan ani aron soide na chuan kan past experience te mo ka ngang ho kha man chang ka ya kha creative te wa in novel problems te vasolve te tur khanin kan past experience te manchang kai kha experiential intelligence chuan aron soi ti kha lo cheta ila experiential intelligence sang ho reng chu mo enge an mani khatia ang mishing ho kha chuanin new discoveries the invention nama khan originality an nei aron ti vele thungta experiential intelligence khan mithil siam chua sa va ko pi to pa ang replica lo siam ve kha ani lo ta he ta kan thil lo ton to te kan mu to te kan share to te achanga idea nei thiam the na ti na ni so experiential intelligence chu chuan anexa contextual intelligence kan kalanga contextual intelligence kha chuanin he enge environmental demands encounters on a daily basis karonileta aumzia chuanin keima ni kan ni tinuna khanin kan cheve de thil thleng te atangkai the ang bera lo man te khanita achang chuanin kha contextual intelligence kan hanti te kha street smartness or business sense kan hanti te mo kangang ho ti te po khan ko chin ta asoi ta ni chuanin kha contextual intelligence sang reng kha chu mishing reng kha boina an nei lo mun thara te vazin se khothara te vazin ta se or institution thara te vakalta ang se za chui te khate ang te kha an nei lo ta anom na mun na zir te khan anin adam nga zung anin crm nga zung theya khang kha chu mi biang biak te mo an environment at allow in change khan anin modify ve zung thei ta ni khate ang mi kha chu khoi muna po khanin unfit an life po khan unsuccessful do ni aron ti ta ni khangang ho kha trikic theory of intelligence aron soi chu ni next ka halanga planning aron ti ta ni planning theory pani kan ziranga planning alo ni vere thungta planning PAS model mo PAS model past model ti pon kan soi mai chinta ama saber pika planning ne adota chuanin attention arousal and simultaneous and successive models of intelligence tin khan me past models kan hanti chuanin chu kumsa kha zakwa somkwa le pali de to khan JP das ne jack ne girbi te ho khanin khagang ho khanin an han ngai to chua khanita hemi model anon duan chua hianin an basic be chu neurological system mo three functionings of three neurological system chu functional units of brain kan hanti te mo kami be chana anron siam ani ama sabira hianin anni chuan anon soi chu arousal attention ti ni ta adota chuan simultaneous and successive processing ania atopa chuan planning kan hanti khan leta chu past model khan omzia kha anei vekani te kalo cheta ula arousal attention kha kan soi ma sabiranga chuan arousal kan hanti chu phurna te ti na khan ni mai ta ni turu arousal kan nei lo chuanin ke mane kan motivation kha ron om thei lo wani khan te po kha kan chat vek to kha state of arousal kha enge nyang basic to any behavior khan ron top many chuan stimuli kan hanti kha mi va attend to khanin a state of arousal kha apoi mo ma ke mani behavior khanin abul thut ania wang khanin mo lekha te polo zir don tawla he chu ka thia mang ka zirangai ka ti chetangai mo chumi ni chuanin result tha ka denga khatia ang arousal phuna kan nei lo chuanin kan that chemei ta ni mo khatia ang khanin arousal state of arousal kha enge stimuli va attend don khanin a basic ani kha apoi mo ma aron da ma sa ni mo chuanin arousal le attention khanin ke mani khanin mi malla khan information va attend to kan na kha poi mo takhan na sa takhan kan share do lai khan an lo thokan ni mo ma seng ka share de tu chu too much or too little arousals would interfere with attention aron tileta kan phur lo mo kan phur lo khanin kan attention va draw dan tu te va pek dan tu te kha object ka ni mo kha stimuli ni mo kha
khatiang stimulus ani emo mo khatiang a khanin buai na te kan attention a khanin harsan na te kha aron then vele the ni te kha lo shita ila khamini wa khanin arousal ate po khanin kan phu na anga te level a po khanin thil re re a khan normal kha anga ya kha acha ani te kha lo shita ila chuan also asoi omzia bira chon arousal attention aron te choni thil kha kan ti don ve ren son arousal aron omsa a chumi chuanin attention khani min chhuai thenga nei aron ti na ni cho chon anexa kan kelanga simultaneous the successive processing mo ta ve thung chuanin simultaneous processing takes place when you perceive the relations among various concepts and integrate them into a meaningful pattern for comprehension. Bo thil ba she thiam tu chuanin azia akal mang a pattern kha ikanwaman fu phut kha angai ni chu simultaneous processing aron ti chu ni kuma khanin practical khanin RSPM kha kan ti to ta ni intelligence kha kan han test ta ni tu o alem kha kan han enta a e khatyang ang khanin a pattern kan chia lo chuanin kan IQ level kan measure na tura khan kan score niam doi thei to don ta a pattern kha omanga a omal thillem kan ena chuanin missing box kha omta noi kan option sang sang pariat te a chang chang paruk te lo omta khami kha a pattern kal dan kan chia chuan khami alternative anwaya mo option chang khanin khoinge dikber ti ha kan che theita ni khatya angcha khanin simultaneous processing gan han tia chuanin I thil kha a concept ani dan te mo le ke avashia thiam a pattern te avashia thiam kha angai ta chumi ani chuanin thil kha o sam takhanin ke mani a khanin shia thiam na te kha alo thleng chin ani mo ke mani khan shia thiam na te kan nei chin ani ti kha kan shia tanga ya successive processing ve thunga chuanin he ta hian aron soidana chuan when you remember all the information severely so that the recalls of one list to the recalls of another mo example chon learning of digits te learning of alphabets te multiplication tables te chang tam takhoma successive processing ve thunga kha chuanin thil kan han zirat information kan han khunga kan thua ka khanin notes te kan han by heart ta kha serially kan han recall le the na ka successive processing ani meta example chon learning of digits te mo or learning of alphabets te kha ABCD mo atop atira tanga top theng kha one by one khanin bo me lo wa kan han inge kan han by heart ta kan han zira kan han memorize sa chuminu serially at in dot dan mo kan du lai ni lo amas in dot dan kan han recall le the na kha successive processing aron ti chu ni planning kan kal velenga atop past model atop na chuan hey hi chu planning minga chang khan plan mo kan chevik meng chu tu ro roman lo na lo nei thiam dan ti na kha ni me ta ni chuanin ta hian example atang hian ka soi ngai me ngai kan sia thiam dan tu chuanin I zit nikumate class test kan nei chinta test routine kan nei ta kan ti chuak vek ta test nei ma khanin kha ta chang khanin to mi subject to next week kan test don mo schedule kha aron chuak vek ta ni tura khami test schedule teacher in aron pe ka chang khanin ke mani khanin goals te kan no siam ta chumi zana chuanin 3 hours ka zirang morning next morning ka revise sang mo ani lo le he mi subject chu ka thiam lo ta mo ka thiam lo wa he chu he ta mizo ai hianin mizo subject ai khanin he chu te min test alo om don si kapek hun kapek kha kapitam deu zo kang te khanin kan thil ti tur kan ma chop kan sia goal kan han set ta time schedule te mo engtin nge kan han zirang mo chumi ni lo chuanin entina kan la she thiam lo te lo ne a buai ne te kan nei chuanin zirti tu te kan zot ta kha engtia wa ma chon tur nge mo kha engtia wa soft tur nge te khanin planning ka chuanin zia kha kan sheminga te khanin thil ruam man lok na mo lo in ruam man lok na lo siam chho dan kha planning ti chu ni me kha ngang ho kha pas model chu ni ta anexa ka kal do na chapter page number 10 kha lo enta ula individual differences in intelligence kha lo ni ta ni amma salama khanin chapter 1 of sa khanin individual differences kha kan soi fik to ni tu ro mi zia characteristic le distinctiveness kan dang lam na shem khan mishinga khan kan nei vek
mo kan pian mang kan physical ani emo inner ani emo kan trait emo khata ang type ani emo khata khanin in khami danglam na kan vasoi na kha individual differences so ni meita a khami a khanin tuna chuanin individual differences in intelligence kha ni vele thungta ni voinia kan soi tu chu intelligence kan han ti khanin ka soi to kha o nge nyang machine kan no nia kan pian ka chuanin fin na kha kan ron pathian kha nin fin na min pevek mo kan black kan ni mo Indian kan ni mo Chinese kan ni mo kan fin na kha kan nei veka mizo kan ni wa kha kan fin na kha aniam big te na kha ni lo ta ani khatyang khanin kan intelligence a khanin engtin nge nyang mi kha andang lam dan kha kan endon ani ti kha tu na hianin indu khanin lo om tang se an personality lampang ani lo wa kan pian ken na changa khwanu ina min duan min pek sa kan fin na intelligence kan han ti kha khami kha kan thurwing don ani a chuta po chuanin kan dang lam na zo kha kan endon ani o intelligence interplay of nature and nurture ron ti ta nature le nurture mo om za chang khan nature ani chuan hereditary ni a nurture ni chun environment ti kha lo she taila heta hian psychologist khanin atam tak khanin kan real ru kha a in mil thei duak lo ni pakhatin he ta theory kha nge ne alo support anga chen khatin alo criticize anga mo ka tang kha ani a theory pakhat po kha soi sel tu le du lo tu te chan tu te anom vekani te kha lo she tai la tu tia cha chan intelligence po kha affected chu nurture ni affected chu hereditary ni ti po khan om ve thung ani mo chu ke ma ka soi fia don ta kan rin dan kha chu ke ma ni po khan idea kan nei vek don ta he dik zok he dik adik lo zok tu universal truth ni te kha om lo ti kha lo she tai la chuan interplay of nature and nurture chuan in nature hereditary zok kha kan soi ma sadon ani te kha lo she phut ta ula in textbook khan in aron soi chit char em ta he avai in ka soi man do lo wa a statistic zong te khan in aron da he phe hi chu om za kha in she don lo statistic ve shim kha chu chuan in twin sa hian in example an ti ni nature promote ho khanin twin sa khanin zirchana kha an han be phot ta ni twins are adopted children a khanin twins are bokhan chang chang kha omta fraternal twins the identical twins kha omta chuanin intelligence of identical twins were together correlate almost 0.90 mo anin an nakha an intelligence level a bokhan in nai ni atam ni 0.90 chu acha ni te khalo shopota ula chuta chuan a omze a chuanin identical twins kan han ti chu mi pa ni chu mi pa ve me cha ni chu me cha ve an mela bokhan sha shan thelo khop khanin mo identical twins chu thashan thelo khop khanin an nita an figure zong te khatyang angkha chuan rare together ti omja chu nu le pa mo nu le pa thum ina a en kol entena rare together lo rare together ni lo chuan twins po kha pakhat kha ani ten en kol dei the pakhat kha api ten en kol dei the da pakhat kha anu le pa ten en kol dei the mo ma se rare together on ti nu le pa ina an en kol ngei ti na ni kha khang kha I an studies na chan an mu chwa chu identical twins nu le pa ina an en kol dun po kha an fin na an intelligence level khan 0.90 khanin anin correlate mo anin nei ni aron dita twins separated early in childhood also show considerable similarity in their intellectual personality and behavior characteristic the intelligence of identical twins were in different environments correlate 0.72 those of fraternal twins were together correlate almost 0.60 and those of brother and sister were together correlate about 0.50 where siblings really rear apart correlate about 0.25 ta chuanin twins separated early in childhood an te lai changa enge encodation ama ka soitong khan pakhat ni te pakhat ta thinglang alo encode te mo khangang ho khan bo khanin in anna similarity to an nei tho encodation po khani se he ta in kung ke na chalu tu khan nei tho ta chon an intellectual level ate personality ate behavioral characteristics ate khang ho kha in an tam tak an nei thawani ti khalo shitaila chuan ta yan adangar ron soide chu the intelligence of identical twins rare in different environments correlate 0.72 mo the identical twins rare in different environments or until ni shin shande sorry
identical twins he ta mun shana enkol mo pakhat nu le paten enkol pakhat piten an enkol kha an studies na a chuanin a 0.72 ni to he ta enge enkol dun kha chu 0.90 ni to khatang po khanin an enge andang lamdan kha chu kan shime nga an intelligence level a pokhat ma se fraternal twins kan han ti ve thung pakhat me chia pakhat mi pa mo khangang ve thung kha chu fraternal twins are read together kha mo enkol dun kha chu nu le patena an enkol dun chho char char kha chu 0.60 ni ta chuanin um brotherless sister mo twins ni ve to lo unaw nu le unaw pa mo kha gang ho enge kol chan lo nu le pa thazar hnuai om kha chu an intellectual level intelligence level a pokhan 0.50 khanin in an lai ta khan lo nei ta chuanin he ta siblings brothers and sisters pakhat kha tu ten moni an enkol an pute ten moni an enkol mo khang ang ho kha chu an in an na an correlation po kha 0.25 de ni te kha ngang ho kha an han zir chua kha chu ni ta chon ata pui thu chuanin kan shia tur chu sundu ko nga thei dang ra thei lo ti ang deuh khanin nu le pacha nei kha chuani fa cha te an no shing ta entinanin doctor te scientist te nu le pa ni kha chuanin an fat intelligence level po kha ngei to om lo tur anga an intellectual level po kha ngei to om lo tur a ngei khani phot me ta entinan he ta thingtang nu le pa background nei ve si lo kha mo he ta nge niang school cha adop nge afford ve si lo an ni an lo ni phe chuanin an fa te kha intelligence vak lo turang ngai na lai te po khom the ta chu adik berem dik ber lo em te kha environmentally so khan en aron soi vele ta chen kha tam tak ngai dan chuanin nu le pacha nei chuanin a fa cha fa cha ashinga nga amo nu le pa fing nei chuanin a fa te po kha fin na lama khan akai shwai the do na kha khan kong ro tam tak asu do na ni ti kha nge nature whole hereditary factors kami ron choi nung tu tena an ngai dan chu ne chuanin respect with the respect to the role of environment mo khangang ho ina an ngai dan kha environmentally so ina an ngai dan intelligence ka tin nge mo kan environment in tin nge apply ve kan intelligence na atan hian in ti vel an soidan kha tu na hian ka soi ve le thung do na chuanin children from disadvantaged home adopted into families with higher socioeconomic status exhibit a large increase in their intelligence scores mo chuanin heta hianin no pang this disadvantaged home adopted into families around the tani jabira chuanin no pang tam tak kha chen khat kha ti te ang tam tak kan war de mai thei ta enge nu le patlazar noi om lo te home mi te khang ang ho te I family na an han adopt te mo en kol na cha pa ngai tak higher economic status mo kha mi ho sa chung ko in an adopt te ti na ni meng chu kha te kha chon an mo tu an basic needs kan provide te em he ta adopted po ni ro se khami ni kha chuanin kha ngang ho kha chu an mani khanin an environment azir khan school chate kal theita toys chate mang theita mo an exposure kha chadon shima khami ni wang khanin an ni kha chon chance thalu tuk tak mai an mani fin na intelligence ta na nge mason zel na ta khanin chance thalu tuk mai an nei ne aron ti vele ta there is evidence that environmental deprivation lowers intelligence where with nutrition good family background and quality schooling increase intelligence there is a general consensus among psychologists that intelligence is a product of complex interactions of hereditary nature and environment nature mo chuanin entirnanin disadvantaged group society a pokhanin BPL kan hanti te khate angte mo below poverty line kan hanti te chu school chate an afford lo ta kan soito kan cheve kang chu ro o khate anga kha chuanin nge nyang mi ho sa chung kwa ti me yang ko sak nuam lo ko sak har sa ve tak te no ni chuanin choice an man ni an fa te an ban pha ka thil an khoi tur te po kha thil tha khan provide thelo ta khata tang khanin nge reasoning an han nei tur te mo khangang ho shim a po khanin an fa te an han chom len the tura khanin I boina kha an nei chinta chuanin an man ni environmentally so ina an soidan chuanin khangang ho kha intelligence a khanin nyam shet na te an nei do aron ti ta chona ta pui thu chuanin psychologist khanin intelligence chu
soifia a har ma engin nge factors khoi factor khan nge role ron play hereditary ni em nurture hereditary ni em or nurture environment ni em ti kha chumi chu ani e ni lowe ti khan soi thelowa complex interactions are of hereditary and environmental ta upcoming theory pani ve ve kha kan pom tina ni so ton assessment of intelligence kha kan soi khale zung zung anga mental age or ma chronological age om ta IQ intelligence question om ta mental age kan han ti chu kumsom period velin ta a khami kumsom period azir khanin in mental age ri ru ngai to na ka achang tu rani irwal puite zer khanin kha kha kan measure le vek ta a measure dan om ta kha ka chu nakina higher class higher studies in ziranga chronological age kan han ti chu ke ma he kho vel a kalo pian ti ratanga kho vel en ka mu a mishing dana ka kumchia kha chronological age CA kan han ti chu ni ta kha ngang ho tel lo khanin intelligent question kha ya chu chwa thailo ni formula kha om ve ta assessment kan han te don khanin mi kha mai changte a mit menga changte a hair color changte a intelligence kha sha the ni silova o chuanin formula kha an lo adopt ve thap ta William Stanley kha 1912 a khan chu German psychologist anita mo intelligence question kha aron ti chuak ta ni chu mental age divided by chronological age and multiplied by 100. IQ is equal to MA divided by CA into 100. Kha kha ni me ta mental age kan han ti chu ke ma ni kan real ru mo kan real ru kan age group te ne na kan real ru and develop dan kha a measure theta entina kumsom ni mi kha kumsom pan ni ang lek real ru pu te kha om the mo kha kan mental age ti chu ni ta and develop ve zel angai kan chronological age zer khan kan mental age kha chuanin khami pani kha into multiplied by 100 sumi azir chuanin IQ kha ron chuak to me don ani te kha lo shibok tela chuan classifications of people on the basis of IQ ka page number 11 na umta heta hianin ko vena hianin billion exange kha a figure khan ka soi thei chi alo kan tam em ta ni chu khami kha mun ne han chen lok ta ila an soina chuanin ale lam zong kha intelligence khan average kan ni average kan tel vm ni kuma kha ganin chuak to chuanin average achanga heta abang zong kha I very superior te high average te a chelam panga low average te borderline te intellectually disability te this disability te anom vene thungani te khalo shitai la kha chu in enanga a figure kha in shia anga atamzo khovel mi pui mun nia chen taila mun chan ve lok kha IQ intelligence a khanin average kan ni alom em te na ni chu variations of intelligence kha kan soi vele thunganga variations kan dang lamna intelligence adang nam na siyang tam takom ta chuan kan shed le tur chui time page number 12 ka in nga American Association on Mental Deficiency AAMD aron tileta ni he nga hianin intellectual disability te or mental retardation te ang vekani te khalo shi dawla o kha kha chu a shil fia da kha intellectual disability defined ro aron ti ton tunami kha in soyanga or mental retardation ati pon tunami kha in longa in textbook zer khan in dang lam don achena chuanin mental retardation ron tinga boilo to achena chuan intellectual disability ron tinga boilo to to ta chuanin aron soida chuanin significantly subordinates general intellectual functioning existing concurrently with deficit in adaptive behavior and manifested during the developmental period. Developmental period changa ron lang chuak mo hata enge kan function tur anga kan function no ron lang chuak kha khamilai chung khanin enge deficit mo ani tur ang ni phak lo na lo lang chuak developmental period khanin chu 0 to 18 years ka developmental period ni mo tu da chan ti theshang shang kan nei ta kan age group azir khanin kan development tur kha omvik me ni no pang te po kha in chat to kha class 11 9 0 to kha running te mo walking ti te jumping ti te kum chu mi za ta chan development na om do ti te khatyang khanin developmental period 0 to 18 years khanin ke mani mishing kan ni ang khanin kan puitlin da tur kan individual
develop dan tur ma kan son dan tur kha achat kha ta a khami azir khanin mo mishing a chon khami developmental period like khanin deficits a omani chuanin e chu intellectual disability huanga a hirin lu thei mo ani lo le mental retardation ni a ati thei khanu ka pa kha te na khani me ta ni chuanin ne ta hianin a basic features pathum kha aron soi le ta a number 1 a chuanin in order to be judged as an intellectually disabled, a person must show significantly sub-average intellectual functioning. Person having IQs below 70 are judged to have sub-average intelligence. Number 1, at one in intellectual kan intellectually disabled kan siya thei dan tur ma sabper a chuanin sub-average intellectual functioning chu eng tin nge kan siya theyang IQ kan test sanga enge moni mang khan IQ test na tam takom ta kham score a khanin 70 below 70 kha 70 tanga noi zong tinani kha kha ngang ho kha sub average intelligence anni to a khami kha chu ngang ho chu an IQ score as kan below 70 tinani chu kha ngang ho kha intellectually disabled huanga kanda thei to a features pakhat na chon features 2 a chon the second relates to the deficits in adaptive behavior. Adaptive behaviors refers to a person's capacity to be independent and deal effectively with one's environment. Mo a second features a chuanin ke mani mimal khanin capacity mo ti theizong te khate ang ho te kan nei vekta chuta chuanin independent and deal effectively with one's environment ke mani a khanin development to zong te mo khangang ho ani emo ke mani kan khovel na mun azir la khatalo in siam rem thei na khangang ho kha atlak cham khan adaptive behavior za khanin har sanna deficit mo enge moni phak lo na lai ane khanin chu intellectually disabled ni ti kha kan che thei don ani chuan a third features ka chuan deficit must be observed during the developmental period, that is between 0 and 18 years mo atom na henaron khai chiang ta deficits kha developmental period ta khanin kan observe chuan chu intellectually disabled ani ti kha kan soi thei don ani kong chang kha chu ta chuanin a disabled dan chu a developmental period ta khanin engang zong nge a disabled ti na ka chu measure dan tur kha kong chang kha ani ti kha lo sheta ila chuan heta hianin different levels of intellectual disability kha kan han soi le ta ka soi le do na page number 12 tho khanin ta mild mo anasalo kha ta ni chung ho chu IQ and score dan zir khan 55 to approximately 70 ang ho kha mild dan han chen chang le khami intellectual disability po kha ti chang pali a khan han chen chang le ta anasat dan zir ti na ni chu a mild anasalo ber mo to 55 to 70 scores in khani IQ tesa khan moderate to 35 to 40 to approximately 50 mo kang ho kha moderate ni te severe anasalu to ho kha chu mo IQ 20 to 25 to approximately 35 to 40 ang ho kha severe ho khan ta heng ang ho chanin dam doi tes ngen therapy te po khan an le en gol da me thei ta internet ta psychiatrist te po khan indam doi te po khan ala chu anga alati thei nei thei ta ni profound om vele ta ni profound chu ato ber a cheber ti ngai na om to lo mi mo real rule number wal ban lo nileng top kan han soina khani to profound kha chu an IQ po kha chem ma IQ below 20 to 25 mo khatyang ang kha an ni te kha lo shitaila chu intellectual disabled po kha chilia kan chena mild moderate severe and profound ani te kha lo shitaila chuan intellectual giftedness le talent hi kasoi to lawanga kan class chikhani na over ta nakina third class kan nei le chuan kan soi zo turangai taila chuan thil pakhat ka soi du chu assignment tur khana kina khanin karon post don ani common assignment in nei don na chumi chu class sa question and answer lo de top activities de dona kha in eternal mark nga dona pangai de win karon zia ka nga
kar tina in ti tur mo nakina in ron submit le thapangai don chu in lo ti lo khanin nang mani tanin a chadona khangang ho kha group in lo ngai changa nga in lo enanga in assignment tu chu chuanin tunami kho kha zana underline tu lai ho kha a group wa khanin karon da ngal le ang o kha kha when the class thei chun se thank you class